Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Lising and family. Kapasalamatan da ring magmasusi king anibersaryu ning karelang kasal, di Mr. Rodel and Mrs. Rowena Malyari, Mr. Pat and Mrs. Sol Ahos. Kapasalamatan na Justin Dave Punsalang king aldo nang kebaitan. Special intention, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Roselina Tolentino and family, Ditch and Nita David and family, Father Ryan Sumang, Norma Fajardo, Alexander Serrano, John Carlo Tapnio, Ariel Josepina and Joshua Joriel Macabali, Gemma Lumba, Emerito Barrera, Federico Mandap, Ning Torres, Ding and Madel Pilaw, Ludet Sikat, Doktora Hazel Ann Tumang, Architect Alex Tumang. Para king malalagwang kapaldanan da ri Father Deogracias Kergalang, Father Jobert Villacorte, Rosario de Marucut, Pat Ahos, Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark Decliner Bayani, Tony Nucup, Joy Manalo, Espiridion Kayanan, Mark Antonio, Belia Trinidad, Celia Lagason, Ranilo Dirit, Michael Alfaro, Charito Obsequio, Virginia Sumawang, Monica De Leon, Leonor Salazar, Rosel Montemayor, Janet Lacap, Mary Lee Manalang, at Oliver Pabustan. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Pope Francis, Father Pablo, Carmelo, Lucito, Nelson, Lolita, Rodrigo, Pelino, Remedios, Consolacion, Teofilo, Peter Portides, Leonila, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Iting aldo gewa ning Ginu, pagsayan ya't pitutulan, kamatayan keyang simbut, king pamanyubli nang mie. Aleluya, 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 aleluya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Ati pu ing balu ta pu, election day na pu. So, kayabe pu talaga tamu, kekatang panalangin ngeni kaniting misa, ing sana masalese ya, maging mapayapa ya ining kekatang election, at sana iring, nung ninu man ing manyambut kaniting election, sana ila sana retang tutung ating masabal. O nung ala pa, sana midinan lang makantang masabal. Ban suyuan de katamu, ban asuyu de ing kekatang balen, ing kekatang lalawigan, ampo ing kekatang bansa. Pakipagdi tala mu naman pu ring kekatang volunteers king PPCRV, na sana miligtas la mu rin king nanumang kapahamakan, at ban agawa de ing karelang obra, agampanan de ing karelang obra para king kekatang bansa, ampo rin para king kekatamung kapatad a Pilipino. Mitipun anti pung pamilya ning Dios, kambe ning kapanaligan, ipanigapu tamu ing patawaran na katamu ning Ibpa, uling mipnu ya king kamu ampon ganaka. Ginu, ika ing kapayapan mi, Ginu, pakalulu. Kristo, ika ing Paskua mi, Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing bie mi ding kasalanan, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king makapagmulalang kabiasnan mu, panibalan mu ing sablang bage. Malugud mung tingiran ing panalangin mi para king bansa mi. Dinan mu lang katalinuan ding manungkulan kekami, at malinis a pilubluban ding memalen, kanita miral alang likat ing pamisasausig ampo katuliran, at sumulung ing kanawan ampon kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, Dios a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Ding apostol ampon ding kapatad a atyu king kabilugan a Judea, abalitan da king ding pagano, tinggap da naman ing amanu ning Dios. Inyang i Pedro, minta ya Jerusalem. Detang makapanig king pangasirkumsisyunan da ring pagano, ngarang tatatya keya. Bat daralo ka at makipangan karing Judio? Uli na nita i Pedro, selese na ing sablang mengapalyari manibat king kamumulan. Misan a aldo manalangin ku karin Jope, at menakit kung pamipatilip. Atin kung ikit kukuldas ibat banua, balamu metung yang malapad a ulas, a bababa ra karing apat nang suluk. At tinuknang ya king tulid ku. Sinyasat ku ing laman na at ikit ku ring animal a atyapat a bitis, animal a mangalyap ampong ding gagapang at atyu bunduk. Kaybat dimdam ke ing metung a siwala a mamaus kaku, "Pedro, mibangun ka. Makamate ka karen, ba mong apangan." Ngakung mekibat, "E ku malyaring gawan yan, Ginu. Ala pang pamangan a marungis o marinat a dinalan king asbuk ku." Pasibayu, sinabi ning siwalang menibat banua, "E mu ausan marinat ing nanu pa mang sasabian nang malinis ning Dios. Mekatatlung ukdu milyari iti, at kaybat ing sablang ita, inigut ding pasibayu paukyat banua. Ketang pinandit a ita, atlu lang lalaki ring miras king tulid ning bale tuknangan ku. Mituburan lang ibat Cesarea, barang bara kung dakitan. At ing Espiritu sinabi na kanaku, king e ku mikakunung tuking magbalik kayabe ra. Ding anam a kapatad a kayabe ku ngeni, tinuki la naman kanaku karin Cesarea. At ikami minta ke king bale nang Cornelio. Selita na kekami nung makananu neng ikit ing metung a anghel kilub ning pibale-bale na. At nung makananu nang sinabi keya, "Mitubud ka karin Jope, ban dakitan de i Simon, a ausan da namang Pedro. Atin yang sabian keka. King kapamilatan ning sabian na keka, ika ampon ding sablang katubale mu, miligtas kayu." Ya pa mung halus kaumpisa kung migsalita inyang tinipa ya karela ing Espiritu Santo, antimo nung makananu yang tinipa kekatamu kanitang minuna. Kanita ku aganaka ing sinabi ning Ginu, "I Juan, meminyag ya king kapamilatan ning danum. Dapot ikayu, mangabinyag kayu king Banal a Espiritu." Akikilala ku kanita, king ing Dios dirinan na la namang kalam kalupa ning binye na kekatamu, kanitang meniwala tamu king Ginu tamung Jesucristo. Ninu mu aku para sabatan ku ing buri nang daptan ning Dios? Inyang dimdam da iti, tiknang da ing karelang pamanaliksa at pinuri re ing Dios, at ngarang sinabi, "Nung makanyan, ing Dios dirinan na la namang pamikatagun ding pagano, ban painggulut karing karelang kasalanan at mie." Ing amanu ning Ginu. King mabie Dios, kakau yang kakung kaladua. Nung makananu yang kakau ing usa king danum a mamagus ban minum ya, makanyan yang kakau keka, O Dios, ing kakung kaladua. King mabie Dios, kakau yang kakung kaladua, kapilan ke keya tangalan keyang lupa, ban keya samba. Ipabal mung kekang sala at ing katutuan, ban aku ing karelang patnubayan, at tarian king bunduk a banal, nung nukarin yang kekang tuknangan. Karin ketang altar mu, O Dios, lumapit ku. Ikang babie kanaku king tulang e mu nanu. Tigtigan keng alpa at purian da ka, O Dios, O kakung Dios. Alleluia, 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 alleluia. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu, balu ko ring tupa ku, at ding kaku, balu ra ku. Alleluia. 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 Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Nganang sinabi nang Jesus karing Judio, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing lugub ning kural ding tupa a e daralan king pasbul, nune lulub king aliwang paralan, ing taung ita mapanako ya at tulisan. Dapot ing lulub king pasbul, ya ing pastul ding tupa. Ya ing bubuklatanan da ring bante pasbul. Ding tupa, pakiramdaman da ing siwala na, kabang ausan na la king lagyu ra, at panimanan no king paglual da. At nung alual na no ngan, manimuna ya karela, at ing tupa, tutukyan de, uling balu ra ing siwala na. Dapot e re tukyan ing aliwang tau, nune takasan de, uling e re balu siwala ing aliwang tau." Sinabi nang Jesus iting talimhaga karela, dapot e ra aintindian ing buri nang sabian. Inya pasibayu nang sinabi nang Jesus karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, aku ing pasbul ning kural da ring tupa. Ding sablang dinatang makauna kanaku, mapanako la at tulisan. Dapot ding tupa e ro pekiramdaman. Aku ing pasbul. Ninuman ing lugub king kapamilatan ku, miligtas ya. Timawa yang lugub at lual, at makatagpu yang pastulan. Ing mapanako, daratang ya, ba ya mung manako, makamate, at manyira. Aku, dinatang ku, balang mikabie labis-labis." Ing Mayap a Balita ning Ginu. What more fitting gospel po, ne po, para ngening election. Pati po itang napun, no, regarding king Ginu, mapatungkul king Ginu, anting mayap a pastul. Ngeni, damdaman taya, related mu naman king imagery na ning mayap a pastul, king Ginu yari ning pasbul. Nukarin dumalan da ring tupa, ban mikabie lang alang angga. Ngeni akakit tamu, obat makadalan la king pasbul, obat tutuki la king mayap a pastul. Uling ding tupa, makiramdam la king siwala na ning mayap a pastul. Uling makiramdam la king siwala. Karing mengalabasan a aldo, marakal magkangye karing for elections, ne po. Marakal magkangye mangampanya. At sure po kanyan, kalub ta po kanyan karing eskwela, nung ta bumoto, magkangye la mu rin king kilwal, ban patagalan de, ipatagal de nung ipaboto da para kekatamu. Dapot karing sablang siwala a kukulisak, sana e taya alako itang sense a makiramdam tamu rin king pekamaulagang siwala, itang siwala na ning mayap a pastul. Not only uling mabie ta pa, lalu na kabang magsadya ta rin king kekatang pamaglakbe keti king bie, at nung munta ta na king alang anggang bie. Dening kukulisak karing mengalabasan a aldo, manyad lang boto tamu ban ila, milukluk la for a time. 6 years, 3 years. Pero ing makabie-bie labis-labis, nya pitang nung kita mu, makiramdam tamu king siwala na ning Ginu. In that sense, ing kekatang pamaglakbe sinodal, e ya malilili nung itamu, metung tamu mu pakiramdaman. Nung metung, itang metung a siwala nga ita, ya ing kekatang tune pamintuan, ya pin ing Ginu. Kabang ita pu, ngeni, magsaya pa ing kekatang Santa Iglesia, uli ning regalu na ning bayung Santo Papa, i Leo ka-14. Sinabi na mu rin, karing kayang mumunang address, kayang mumunang messages, karing kayang mumunang homilies, ing ulaga na ning pamaglakbe abe-abe, na niting pamaglakbe sinodal. Pero always guided ya pa mu rin ining kekatang pamaglakbe. Uling ining dake, ining kekatang pamaglakbeng sinodal, natural ya mu dapat kekatamung Katoliko. Uling itamu, as Catholic, kakaulan taya ing meto yatu. So, kakaulan tamu rin ding aliwang tau. Aliwa mu itamu ing anak ning Dios. Itamu ngening sisimba ngeni kilub ning pisamban, pero aliwa mu itamung sisimba ring anak ning Dios. Ila mu ring atyu king kilwal, ban mayagkat la rin lungub king pasbul, dumalan king pasbul, ban akit de rin ing Ginu, ban makayakit la ring bie, ban makayakit lang direksyun king karelang pamibie-bie. At least in that sense, apanibala tamu ngan ding sabla king Ginu. Pero at least for these elections, gawan tamu ing agyu tamu. Yang pati ing kekatang kagiwan, ban ing kekatang botu, maka-reflect ya sana, makasaup king pamamie a kulisak karing tau nung ninu ring sukat dang ibotu. At nung ninu man ing mayalal, ipangadi tala. Ban sana, midagdagan pa ing karelang pamagmasabal at e da isipan, e da masyadung isipan ing karelang sarili nung ila bisa lang sumuyu king balen. Inya pin pu susuyu, uling bisa ing dapat ing set of values kanta, ding memalen, ila ring muna. Pakipangadi taya ing kekatang elections, pakipangadi taya ing kekatang bansa, at e na kata paburen mu naman ning Ginu, makanta. It will always be for the best. Bendisyunan na kata ngan sana ning Dios, a kayang pakaluluan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ing kaligtasan miyayaluk karing sablang tau. Ing mung kailangan ya ing makiramdam at tuki kang Kristo. Marap ta ngeni keya at aduan ing kekatang pamangailangan. Nga tamung manalangin, Mayap a Pastul, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya pu. Para king Papa, ing keyang siwala, ing pekakatawan nang siwalang Kristo para karing sablang Kristiano, maramdam ya sana, taimtim yang mipakiramdaman at tapat mitukyan, ipanalangin ta king Ginu. Mayap a Pastul, pakiramdaman. Para karing pinili ra ing magrebolusyun, ban lutasan ing problemang panlipunan, atalastas da sana king ing mapakumbabang kasuyuan a kalupa ning kang Kristo, munye mas maragul a pakinabang king ketawan kesa king lantaran a pamagalsa laban king kapamahalan, ipanalangin ta king Ginu. Para karing teologo, kapilan man sana, e ro tatayran malili ring aliwa, kapamilatan ding ating kamalian o ating kikilingan a libru a misulat, pauli na ning kualta o balang makilala, ipanalangin ta king Ginu. Mayap a Pastul, pakiramdaman. Para kekata ngan, mabiasa ta sanang tupad karing katungkulan tamung pastoral, kapamilatan ning pamaningat tang mitmung lugud karing makapaligid kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Mayap a Pastul, pakiramdaman. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayap a pastul, dinatang ka e ban suyuan, nune ban sumuyu. Kapamilatan ning lugud karin mo buring tairan ding tau king matulang kapamintuan karing kekang batas. Ipaintulut mung atokyan mi ing kekang alimbawa, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Lawen me, Ginu, iting tinape, tinape ning lugud, pirake-rakayan, tinape ning pusu, tinape ning lingap, gawan mu nang tinape na ning bie. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Lawen me, Ginu, iti nang alak, pisamut ning lugud ning pait at dusa. Alak na ning lungkut, alak na ning saya, gawan meng inuman a babie-bie. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Lawen me, Ginu, iting tinape, tinape sinira ning sakit at lungkut, tinape ning pagal, tinape ning kaplas, gawan mu neng tinape ning tula. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O malugud a Ibpa mi, tanggapan mu la sana reting ain ning banal a kapulungan mung magsaya, at ngening pigkalub mu ing mipamatulan yang e mu nanu, pagkalam mu naman sana kaya ing bunga ning alang anggang tula. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. King kapamilatan na, ring anak ning sala, mengabait la king bie alang angga, at mengabuklat la ring pasbul ning banua karing keka sasalpantaya. Ampat king kamatayan na, mengayatbus kami king sariling kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, mipasublian kami ngan mebie. Inya sa't maglapo king tula, darada na niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu, magsaya la. Antimurin, ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang, ngami ngan pupuri. Osana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang bengi mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ikang talapagligtas, ikang talapagligtas, ikang talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sana misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santa Monica, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 Mapamintu king amanu ning Talapangabus at inalkus ning banal nang turu, nga tamung mangangas sumabi. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Payambang tayang bagahan ing kapayapan king balang metung. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Pang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu, kumayap na ku. Inya pala ding pusu ta, milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ala ya kanung laman ing kutkutan, ngara ding kayabe rang minta karin. Nukarin ya i Jesus, nukarin ya ing Ginu, nanu ing mibabalitang mabie ya? Inya pala ding pusu ta, milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Kapurul da naman ding isip yu, anggang ngeni e yu pa paniwalan. I Kristo kailangan yang dumalan kasakitan, bayu ya lungub king keyang kayarian. Inya pala ding pusu ta, milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Inya pala ring pusu ta, milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, Mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa, ipagmalugud meng lingusan ing balayan mu. Anti ning pagpikaluban meng panibayung bie karing alang angga misteryu mu, pagkalub mu naman sana ing mipaligayan ya keka king pangasubling mie king tauling aldo. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ume na kayu king kapayapan, manatad kang Kristo king yatu.